ס'איז דא די וואך איז שטייט אין די אין די אין די תורה די פרשה פון ברית מילה אברהם אבינו די גרויסע ברית מילה מען ווייסט אלע אז מען רעדט פון די זכות און עליך הרגנו כל היום ס'איז א מסירות נפש אזא געוואלדיגע הייליגע מצוה למעשה אבער איך געדענק איך האב געמאכט א ברית פאר מיין ערשטע זון און ביי די וואכנאכט איך געלערנט אביסל די מעשה פון די פרשה דא עס האט מיך מורא'דיג שטארק וויי געטון סוף כל סוף ווען דו קוקסט אדורך די פרשה פון מילה, איז אונז מאכט מען א ברית מילה פאר ביי די אכטע טאג. ישמעאל אבער, ווען מ'ליינט דא די גאנצע מעשה, איז ער האט זיך מיטגעמל'עט מיט דעם ישמעאל. וימל אברהם, די גאנצע מעשה דא מיט ישמעאל וישמעאל בנו בן שלש עשרה שנים וימול את בשר ערלתו. לכאורה, ישמעאל איז געווען א בר מצוה בחור. ישמעאל געווען א בר חיובא, ס'איז א עכטע אקט פון מסירות נפש. אויב מ'גייט אנקוקן, אויב אונז גיימער רעדן ביי אונזערע ברית'ן דרשות אז עליך הרגנו כל היום, און מ'ווייזט אז מ'איז גרייט זיך צו גיסן בלוט, עס איז אזוי חשוב און אזוי וויכטיג, פארוואס טאקע האט די אייבערשטער אונז נישט געגעבן די ברית מילה פון, מ'טרעפט דאס שוין אין די תורה, רשי ברענגט אז ישמעאל האט האט געזאגט פאר יצחק, גרויסע קינד, דינסט דיך מיין טאקטיק, האסט געקענט עפעס טון, האסט געקענט אוועקלויפן, ס'איז א גוטע טענה. יעצט יצחק האט אים געענטפערט, מ'קען דן זיין אין יצחק'ס תירוץ, אבער סוף כל סוף, ישמעאל היינט עד היום הזה, האט א חשוב'ערע ברית מילה ווי אונז האבן, האט א choice, האט א, ס'איז א אמת'ע עכטע מסירות נפש, און מ'דארף טראכטן, פארוואס האט די אייבערשטער אונז נישט דאס געגעבן? יעצט, מ'דארף בעצם ארויסזומען פון די גאנצע זאך, רשי פרעגט, די ערשטע רשי אין די תורה איז א מורא'דיגע fundamental רשי, און איך מיין אז די point אפשר, מ'דארף עס אביסל מחדד זיין ווי מ'זאגט ביי אונז. רשי פרעגט אזוי, רשי הייבט אמר רבי יצחק לא היה התורה צריך להתחיל אלא מהחודש הזה לכם, יעדער קען די רשי, אבער איך מיין אז די וואס רשי פרעגט איז missed on all of us, ווייל איז רשי'ס תירוץ און רמבן און די סוגיא דארט קען מען דארף מען מאריך זיין, אבער רשי פרעגט בעצם א מורא'דיגע קשיא, וואס איז די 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 פריקענט די די pretense פאר רשי'ס קשיא? די די וואס איז חודש זה לכם? חודש זה לכם איז מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל. וואס רשי פרעגט לכאורה די וואס וואס פארציילן מיר דא מעשות? אויב די תורה, די תורה, רשי קוקט אן, החודש הזה לכם איז די ערשטע מצוה, so אויב, so די תורה, די די גראדע די די ערשטע translation פון די תורה, די Septuagint, איז די תורה הייסט די נאמאס, די די law, דאס איז ווי Christians אסאך מאל רופן די תורה the law מיט א capital T capital L, right? The law. רשי בעצם קומט מיט די קשיא, רשי זאגט אזוי, אויב די תורה איז די law, די תורה איז די constitution פון כלל ישראל, איז אויב אזוי פארוואס הייבסטו אן די תורה מיט מעשות? יעצט מעשות אונז האבן מעשות אין תנך, ס'דא ספר דברי הימים, ס'דא מלכים, ס'דא שמואל, זענען מעשות, מעשות זענען הייליג, אונז האבן, אונז האלטן אז אונזערע מעשות זענען מורא'דיג חשוב און געשריבן געווארן ברוח הקודש מיט אלע גוטע זאכן, אבער פארוואס אין די תורה ווען איך study American law, להבדיל אלף אלפי הבדלות, איך גיי נישט יעצט study ען American history, ס'איז צוויי אנדערע classes, יעצט ביידע זענען וויכטיג און ביידע זענען מורא'דיג fundamental, אבער די תורה וואלט זיך געדארפט אנהייבן דארט ווי די ערשטע מצוה איז, החודש הזה לכם ראש חדשים, דא הייבט אן מצוות, דא הייבט מען אן, וואס איז מיט די מעשה אברהם אבינו צו יעקב, דאס וועט מען לערנען מיט שוין מיט לערנען דברי הימים, וואס האט איין זאך מיטן צווייטן, דאס איז רשי'ס קשיא, וועגן דעם גראדע איז רשי'ס תירוץ מיט די רמבן'ס תירוץ מיט די גאנצע ענין אביסל שווער, ווייל רשי'ס קשיא איז זייער א גרויסע קשיא, ס'האט נישט נאר צוטון מיט פרשת בראשית, ס'איז א אמת'ע שווערע קשיא. און די תירוץ דערפאר איז לכאורה, און אזוי מביא רבי סעדיה גאון זיין הקדמה לתורה און איז דאס אז ס'איז דא בעצם צוויי ברית'ס, ס'איז דא א ברית וואס לאמיר דאס רופן ברית ברית משה, און דאס איז אז יעדע איד איז מחיוב צו היטן די גאנצע תורה, און דאס איז ווער ווער האט די ברית? יעדער וואס מען קען זאגן צו היטן זאכן, איז דא מצוות, ס'איז דא 613 מצוות, אויב דו ווערסט דרייצן יאר אלט ביסטו מחיוב צו טון די מצוות. ווייל אונטער דרייצן יאר אלט קען מען דאך נישט רעדן, מ'איז נישט דא מיט דעם צו רעדן. so, ווען איינער ווערט דרייצן יאר אלט, משה רבינו געמאכט א ברית אין חורב, משה רבינו געמאכט א ברית אין ערבות מואב, איז ווען איינער איז אלט גענוג אז מ'קען רעדן מיט אים, דארף ער טון אלע מצוות. יעצט די פראבלעם איז אבער, אז ס'איז נישט דא, מ'קען אנקוקן אלע 603 מצוות as dos and don'ts, טו אזוי, טו נישט אהין, טו יא אהער, אבי אפגעהאקטע זאכן. אבער איינער וואס קוקט אזוי אן די תורה איז missing די point. ווייל די תורה, מער פון אלעס, און דאס איז די רמבן מאריך אין אנהייב פרשת קדושים, די תורה האט אן אג'ענדע. די תורה וויל ערגעץ אנקומען, די תורה זאגט דיך נישט אז זאלסט מאכן השבת אבידה, און זאלסט פארבארגן שלא בריבית, און דו זאלסט מאכן פריקה טעינה, און דו זאלסט נישט ארבעטן מיט דיין עבד לא תדור בו בפרך, די אלע, די תורה זאגט נישט סתם אפגעהאקטע זאכן דא און דארט, די תורה וויל אז דו זאלסט זיין א געוויסע מין מענטש, די תורה וויל create ן א געוויסע society פון א געוויסע final product. און ווען די תורה זאגט דיך דאס און טו יענץ, דו גייסט קענען טרעפן א loophole אויף אלעס. און דאס זאגט דער רמבן, ס'איז שייך במציאות איינער זאל נישט עובר זיין אויף קיין שום זאך אין די תורה, אבער די תורה זאל האבן געהאט גע fail ט אויף דעם מענטש. meaning, דו ביסט נישט דאס וואס איך האב געוואלט טון. האסט עובר געווען איין עבירה? ניין. האסט נאר האסט נאר געפראסן, האסט נאר געזויפט כשר'ע פלייש מיט כשר'ע וויין און כשר'ע פרויען און אלע די זאכן. האסט גארנישט נישט עובר געווען גארנישט. אבער די די תורה האט גע fail ט אויף דיך ווייל דו האסט ignored די אדזשענדע פון די תורה און וואס די תורה וויל בעצם און ווי די תורה וויל דיך נעמען. און ממילא די ברית משה, די dos and don'ts, די די עשה מיט די לא תעשה קען דיך נעמען אזוי ווייט. די סיבה פארוואס פרשת בראשית אין די תורה איז ווייל ס'דא א גאנצע תורה פון אברהם אבינו, ס'דא די תורה פון למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, און דאס איז די תורה פון אידישע values, די core values פון אידישקייט. אברהם אבינו'ס תורה, און דאס איז די תורה וואס דער רמב ם איז מאריך אין דעם, אברהם אבינו געהאט זיין אייגענע תורה, די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, אין פרקי אבות, תלמידיו של אברהם אבינו, right? ס'איז דא די גאנצע תורה פון אברהם אבינו, די value system, ס'איז נישט קיין תורה פון זאכן צו טון, ס'איז א תורה פון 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 וואס איז ריכטיג, וואס איז נישט ריכטיג, וואס איז שיין, וואס איז מיאוס, און די זאכן קענסטו נישט ווארטן ביז איינער איז 13 יאר אלט און אנהייבן צו זאגן וואס values זענען. values זענען by nurture פון פון ווען א קינד איז געבוירן, און דאס איז די point, די point איז אז ווען די ברית וואס וואס מען מאכט מיט אברהם אבינו איז נישט א ברית וואס די קינד האט מיט די אייבערשטער, ס'איז א קינד וואס די טאטע האט מיט די אייבערשטער אז איך גיי מחנך זיין מיינע קינדער מיט די תורה פון אברהם אבינו, ממילא פון יעצט ביז ער ווערט 13 גייט ער איינזאפן אין זיך די message די תורה פון אברהם אבינו. וואס איז די תורה? אז ווען ער איז געווען 100 יאר אלט איז ער געשטאנען און געווארט אז דריי מענטשן זאלן קענען אדורך זיין, ער איז געווען טויט קראנק און אלט און הכנסת אורחים איז געווען פיר געצעלטן און פיר דאס אז ווען אליעזר עבד אברהם איז געגאנגען טרעפן א שידוך פאר רבקה האט ער געזוכט א בעלת חסד און זי איז געווען א בעלת חסד און און יעקב האט אוועק געגעבן די סימנים. די אלע זאכן וואס מען טרעפט אין גאנץ ספר בראשית, די סיבה פארוואס מען הייבט נישט אן פון החודש הזה לכם איז ווייל איינער וואס הייבט אן די תורה פון החודש הזה לכם גייט נישט וואקסן א איד, ער גייט וואקסן א נבל ברשות התורה. מען הייבט אן מיט די תורה פון אברהם אבינו, מען הייבט און וועגן דעם אין צייט איז אויך אזוי, ווען איינער איז א baby פון 8 טעג אלט, דעמאלטס דארף מען אנהייבן די תורה פון אברהם אבינו, דעמאלטס דארף מען אים זאגן דאס איז א גוטע מענטש, דאס איז א שלעכטע מענטש, עס איז גוט צו טון הכנסת אורחים, עס איז גוט צו פארבארגן שלעכט, און נאכדעם קענסטו האפן אז ווען ער גייט ווערן 13 יאר אלט, וועט ער מקיים זיין די ברית פון משה based אויף די אויף די objective און based אויף די blueprint און די idea פון די תורה פון אברהם אבינו. וועגן דעם, אך און וויי, די וואס ווארטן צו געבן א ברית ביז די 13 יאר אלט, אונז זעהן מיר וואס זייער values זענען, אונז זעהן מיר וואס זיי זענען. ווייל דו ווארטסט מסירות נפש און סתם גיסן בלוט, אונז value מיר נישט גיסן בלוט. ס'איז נישט, אונז האבן נישט קיין שום ענין אין דעם. אונז האבן א ענין מחנך צו זיין אונזערע קינדער אויף די תורה פון אברהם אבינו, און דאס איז די תורה פון ספר בראשית, די תורה פון אידישע values, אידישע core beliefs, אידישע וואס איז וואס איז שיין און וואס איז מיאוס. וואס איז שיין און וואס איז מיאוס איז נישט קיין זאך וואס קען דיך צווינגען צו טון, האב דאס ליב האב דאס פיינט, וויאזוי? איך האב עס יא ליב דו האסט עס נישט ליב. אבער ווען איינער איז א baby און פון דעמאלטס הייבט מען אים אן זאגן קוק, איך פארצייל דיך א מעשה וואס איז געווען, און קוק on other hand קוק נח וואס איז געשען דארט, ער האט זיך געשיקערט, ס'איז נישט גוט צו שיקערן, ס'איז יא גוט צו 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 אברהם אבינו מיט די עקידה מיט די אלע זאכן, דאס איז די סיבה פארוואס מען מוז לערנען ספר בראשית פאר מען הייבט אן החודש הזה לכם, און דאס איז די סיבה פארוואס מען מוז איינזאפן אין זיך די ברית פון אברהם אבינו פאר מען גייט צו די ברית פון משה רבינו, און וועגן דעם אוודאי א ברית קען נאר זיין not a day later than 8 days old.